Dim jyst am merched yn ei hoed ei amser. Cos rhan o'r sgwennu ydy rhoi dy hun ysgidiau rhywun arall lle. Felly, mae yna bethau wedi codi yn hon, lle mae'n sy'n meddwl am hynna. Da iawn. No, mae'n gael. A weithio mi ddeud ti, ti'n ola? Yr un sy'n gwneud drama. Yna brysbeth. Dim ti di hwnna lle? Na, hi. Mae hi fach yn mynd o'n dweud tal yn slim. Dwi'n ba, felly mae'na bits. Siwr bach ni'n fath o sgwennu, mae'na bits o beth i bob cymeriad yn does rwysyd am hwnni. Mae Ola yn un reis joli ac yn reis bosi, mae'n siŵr. Ond mae'n gwawr yn reis o'n bits o'n fi'n sicr yn honno fynd. Ond mae'n un peth mawr am Iola sydd ddim yn wir amdani. Mae'n medru canu. A ni'n gallu canu. Mae'n gallu canu yn rili da, so ella sy'n mynd i licio bod yn ich sy'n anffodus. Gofrwch chi mlaen ti. Pan o'n i'n ceiro yna y fenga, pan o'n i'n canu iddo fo Rhian Cadwaladr ond tafabi o'n mynd shush. O'n i'n dweud bod mae hon di'r ffefryn gyda i dyma, a dwi'n wir yn meddwl sa'n neud ffilm. Tasa gennes pedair, y pres o gyda nhw'n stalwm. Ie, mynd i New York. Mynd, pedair actores, oedd Rhian. I New York. Wow. Felly mae hwnna'n arwain i ati cwestiwn. Tasa gennes pedair pres, pwy fysa ti'n dewis? Ia, i wneud yr hana. O fi, obviously. Wel, mae'n rhaid bod yn Iola, chos mae'n canu. Dwi'n dybio fi na. Dwi'n dybio fi, ia. Dwi'n dybio fi, reis. Mae gwawn yn y yoga a mae swffit a mynd yn fengach, so mae hwnna awtivist ydy. Mae Linda beth bach eifil, so mae lla hwnna Sioned yna, Sioned Nela sy'n ni'n neud. Dwi'n gwybod pwy sy'n ni'n cael efo fi. Sa'n anodd beth sy'n gysgu ffrindiau, mae'n actor isach, mae'n deg na. So sy'n ni'n gorfod gadael i'r casting director wneud hynna rhaid fi'n dechrau. Yn jibel. Ia. Oce, ta. Tasa mynnu'n object a ti'n cael rhywun o Hollywood, pwy sy'n ti'n dewis? O Meryl Streep, sa hi'n gwybod. A fi'n meddwl Streep. Sa hi'n chwarae fi. Pan o'n i'n clirio rhyw 2-3 blynedd yn ôl, ddysgu'r draws hwn. A bedio rhyw fath o Ralph Book oedd yn ei galw yr ysgol brefal a'i stalwm. Lle o'n i wedi dechrau fel dyddiadur, ond o'n i wedi mynd ymlaen i wneud mathemateg a bob mathe bethan efo. A, wel, am brofiad, camu nôl a cyfarfod chi hun a fi. A ffeindio bod chi'n nabod y person yna o gwbl. O'n i dy 2 ar 10. A nes i ddim sgwennu, nes i'n dechrau sgwennu o ddifri tan o'n i'n 100%. Ac o'n i'n gwybod bod fi wastad i fod isio sgwennu, ond do'n i'n sylweddoli bod o di bod yn uchelgais gyda fi ar un adag. A mae gen fi ffrindiau o'r ysgol brefal sy'n ar ei ffordd ag yn hwyr. O'n i eisiau nhw fod yma i glwad y bit yma yn wedi, chos mae'n siŵr hyn yn newyddion iddyn nhw hefyd. Un gwaith cartref o'n i wedi gael oedd sgwennu stori am wneud fy ffortiwn. A dyma beth sgwennu si. O ni faswn ni yn gwneud fy ffortiwn fel y mae fy ffrindiau yn meddwl gwneud. Mae'n twy am fod yn actorion enwog, ennill gwobr am ddal troseddwr, perygl, neu priodi tws ac andrw. Wrth y modd yn ysgrifennu nofela ac efallai dod yn enwog. Fy hoff nofelwr i yw T. Rowland Hughes. Fyswn i'n ysgrifennu am yr oes y bu T. Rowland Hughes yn byw yn ddi. Nad ydw i fy roed wedi byw yn yr oes hwnna. Yr oedd wedi ddechrau llawer amdani y blynyddoedd cyntaf y ganrif hon. Mae fy nain yn deud llawer am sut oedd pobl yn byw ers dalwm hefyd. Mi oes yn ysgrifennu 2 neu 3 o nofela llwyddiannus, a wedyn sy'n ni'n ennill y gadael i'r goron yn yr ystod. Wel, o ystyried dwi'n methu barddoni am y mywyd, oedd hwnna'n uchelgais o byth yn mynd i gael ei wireddu. Ar ôl hynna, fyswn ni'n gwneud fy ffortiwn yn ysgrifennu.
Os ni'n ysgrifennu, dwi'n gymryd Gymraeg gyda. Newch chi beth eich ffortiwn. So ie chi, dyna hi, o'n i wedi reid o lawr yn y cynnig, a nes i ddim gwneud yn rhaid yna tan o'n i yn 50 sy'n dangos na chi beth rhyw hwyr i diolch rhywun ydych. Edrychodd gwawr i fyny gan wthio cydyn hir y gwallt melyn y llygad yn ddiam yna. Dim ots faint o ham yn ei hesbre bydde hi'n ddefnyddio, na'i gwallt ddim aros yn ei le fel gwallt ei arwres yr actores Farah Moses Beaches. A dweud y gwir, edrychau gymrykach i nodi holder mewn band sled, na fasa'r un o'i ffrindiau meiddio dweud hynny wrth i. Llety di bod, gofynnodd i ola, oedd newydd gyrraedd gwaelod caer ysgol, lle roedd gwawr Sioned a Luda'n disgo amdani. Does yma chwarter awt ar y gloch? Ond rhywbeth o rhaid i ni wneud, atebodd i ola, mewn llais llawn di'r gylch.